Inubos mo pa naman. Masarap yan. Tingnan mo. Sana. Ano to? Yung hawakan. Kalawang. Ito. Natatanggal din. Nasusunog. Tutunaw. Makita gini. Jai, putulin ko na ito. Wag. Oh my gosh. Lagi ko dito. Wait lang ha, lagi. Nandiyan, di. Okay lang yan. Mas masarap nga eh kasi malasahan, George. Hindi naman. Si George. Nay,